Delicious seafood, fresh from the sea. We never really think about it because it's always there, always readily available. Chances are, if you are eating fish or seafood produce, it is likely to have come from here, Thailand. One of the world's largest fish and seafood industries, once the world's third largest exporter of seafood. But it all means something else to the people of this country. It is inseparable from Thai culture. Fishing is a way of life. But what if it doesn't last forever? What if there isn't plenty of fish in the sea? ไม่มีสักตัวพังทลายหมดครอบครัวเขาล่มสลายหมดอาชีพหมดการทำมาหากินเขาต่อสู้ถึงทุกวันนี้ถึงยอมตายกันเลยสุดท้ายเนี่ยไม่มีใครตอบได้ว่าปลาหายไปไหน What was meant to be a simple way of life is now complex. What we always assumed would be an infinite resource is fast disappearing. What was regarded as a resilient industry is now on the brink of total collapse. And getting that fish on your plate has become a complicated journey. We traveled around the country, from the north to the south, from rivers to lakes to the oceans, to try to understand the problems we are facing, the problems Thailand's fishing industry is facing. There's a lot at stake: livelihoods, the ecosystem, and the food security for billions of people around the world who depend on this food source. It's one of our most important resources, and saving them may very well save us in the future. And where do we start? Let's start at the beginning. Another day dawning on the womb of the Mekong Basin. The Songkhram River, one of the most important yet least known rivers in Thailand's northeast. Considered to be the most pristine and fertile in the region. To this day, it remains untamed by development projects. As for most of his life, 72-year-old Manitsi climbs into his boat and oars out into the fresh morning air. It has always been predictable, a simple way of life, but forces out of his control have made things much more complicated. โอ้ยเปลี่ยนหมดเลยแทบจะตอบได้เลยว่าหน้ามือเป็นหลังมือพายเรือไปตามฝั่งเนี่ยแค่จะปลาแบบเนี้ยอย่างปลากลุ่มอย่างเงี้ยกระโดดเข้ามาบางทีได้ไปกิโล2 กิโลนะเมื่อก่อนพวกผมก็ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนไปขนาดนั้น That was less than 20 years ago. These days, nothing about this river is the same as before. ฝนก็ตกไม่ตกบ้างบางทีก็แล้งไปเดือนอย่างปีนี้แล้งไม่รู้แล้งเท่าไหร่นะแล้งขนาดหนักเลยพอมาทีก็ท่วมมาเลยแบบนั้นนะเขามาไม่ปกติเวลาไม่มาก็ไม่มาเวลามาก็มาหนักฝนมันเปลี่ยนไปเวลาทำนาก็ทำไม่ได้มันแล้งไงแล้วปลาก็มาขึ้นวางไข่ไม่ได้ไง There was once a harmony that existed between life and the seasonal floods. The Songkhram River usually flows into the Mekong. But during rainy season, a rare and unique annual phenomenon occurs. The Mekong River overflows and floods into the Songkhram River instead. After the rains, the Songkhram drains back into the Mekong. This back and forth is known as a flood pulse. These pulses pump nutrients as well as a variety of migratory fish species to this 400-kilometer-long Songkhram River and its lowland floodplains. It is a vital food and income source. But for the past few years, that flood pulse has been absent. The river has become unpredictable. It no longer follows the seasons. The fish get lost, and so do the fishes.
The whole village has gone quiet. Hardly any fishermen dot these waters. They say it's a waste of time. Now we understand why.มันก็ตอบไม่ถูกนะหนูมันก็รู้สึกเสียใจน้อยใจแต่ทุกคนก็จะทำอะไรไม่ได้ After yet another unsuccessful morning on the water, he invites us back for a meal. Usually his wife serves up what he finds in the river that morning. Today it's clearly not enough. Today it's fish they had to buy. Manitsi struggles to make sense of the changes and pace they are occurring. Yet what concerns him the most is the lack of youngsters interested in this age-old tradition and trade. His 4 children have abandoned the fisherman's life. The knowledge and skills that he has gained from a lifetime on the water will be lost. ลูกหลานย้ายไปกรุงเทพหมดแล้วไม่มีใครทำประมงกับยายกับพ่อกับแม่แล้ว His children have found opportunities elsewhere, and apparently it's not just in this home. Only the elderly remains in this village. The younger generation have turned their backs on fishing altogether. Lured by the bright lights of big cities, they go in search of better income to ultimately feed their families. For many, the journey of modern-day migration brings them to Bangkok, the capital city of Thailand. Because of the huge workforce it attracts from all provinces, here every region is represented in terms of culture and food. This city is a melting pot of culinary diverse tastes and flavors, aromas that mix through the air, tantalizing taste buds of foodies who come from near and far. It is often said that there are around 20,000 restaurants in New York City, 40,000 in Paris. But here in Bangkok, there is around 300,000. And that's why people say you can never go hungry in this city of angels. Seafood is synonymous with Thai cuisine. It's on the grill, it's smoked, fried, boiled, pickled. It's sold by vendors on the streets, hole-in-the-wall Michelin-star restaurants, and fine dining establishments. It's the main protein in some of the most popular Thai dishes known around the world. Yummy? Oh, yummy. Fish consumption in Thailand per person averages around 31 kilograms a year, well above the global average of 20 kilograms, more than doubling from what it was 50 years ago. The annual growth in seafood consumption has outpaced population growth twofold and is higher than the growth in consumption of all other animal proteins. And this taste for fish is literally draining our oceans of life. Almost 50 years ago, 90% of the world's fish stocks were at healthy levels. Today, the world has lost nearly 90% of all large fish. Almost 50 years ago in Thailand, 300 kilograms of seafood could be fished per hour. Today, it's only 18 kilograms. เพราะมันยิ่งลดน้อยลงทุกวันในขณะที่การลงแรงแบบการประมงแบบคอมเมอร์เชียลนี้นะแบบพาณิชย์เนี่ยยิ่งลงแรงชั่วโมงมากขึ้นผลจับน้อยลงยิ่งมากขึ้นผลจับน้อยลงทุกปีทุกชั่วโมงเป็นอย่างนั้นเรือมีน้อยลงเรือเหล่านี้ลงแรงมากขึ้นแทนที่จะได้ปลามากขึ้นมันกลับน้อยลงผมก็ยังไม่อยากเห็นในวันหนึ่งที่มันแบบไม่มีอะไรจะกินปลาสักทีนึงกลายเป็นอาหารของชนชั้นสูงปลาทูปูเป็นอาหารของคนรวยมันควรจะเป็นอาหารของเราทุกคน And people on the front line are not oblivious to the winds of change. For almost 60 years, this restaurant lay nestled in the heart of Thailand's fishing industry. During weekends, these restaurant tables host large family gatherings where cheerful children tuck into food that researchers say could disappear in their lifetimes.
Nitrun, the restaurant's owner, acknowledges that Thai Waters no longer provides what his seafood-loving customers want, but says it's not a problem, at least not yet. แต่ก่อนเราเป็นผู้เลือกที่จะเอาปลาอะไรมาทำกับข้าวก็ได้อย่าทำอะไรก็ได้เพราะปลามันหาง่ายแต่ปัจจุบันนี้เราอาจไม่มีสิทธิ์เลือกปลาไหนสดเราก็พยายามปรับเปลี่ยนเมนูของเราเพื่อให้เข้ากับปลาที่เรามีเราถือว่ามันปรับเปลี่ยนในวิถีชีวิตวิธีการกินไปค่อนข้างเยอะ But he knows the feast cannot last and says it's already becoming difficult to find fish in the quantities he needs. ผมทำวัตถุดิบมาในภาคของคนทำวัตถุดิบโหยากมากยากท้าทายมากแต่ภาคร้านอาหารคนไม่ได้คาดหวังแบบนั้น Because for consumers, with something like climate change, overfishing and food availability, the changes may be subtle. Well, at least that may be the story told by seafood menus, but it feels like a different story out on the water. The Gulf of Thailand port town of Samut Sakhon. This province has a pedigree when it comes to seafood. It's the mecca for seafood caught fresh every morning, from squid and oysters to crabs and mackerel. Everything in this town revolves around the fishing industry. The area is full of bustling fishermen piers, shipyards, seafood produce factories. Docks would be full of boats clambering to unload their stocks. เมืองสมุทรสาครนะครับเรามีขนาดของตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดฉะนั้นสินค้าจากทั่วทุกที่ในประเทศนะครับก็จะมารวมกันที่นี่แล้วก็เราเป็นแหล่งอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานแปรรูปทั้งโรงงานปลากระป๋องเองโรงงานลูกชิ้นหรือโรงงานทำปลาบีบต่างๆก็ใหญ่ที่สุดอยู่ที่นี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของอาหารทะเลเลยก็ว่าได้นะครับ This is meant to be Thailand's biggest fishing ports. But the docked boats translate into stark realities. This port has become a shadow of its former self. เมื่อก่อนตอนที่พีคสุดของอุตสาหกรรมประมงคือเราติดท็อป3ของโลกนะครับในอุตสาหกรรมประมงแต่ปัจจุบันเนี่ยอย่าว่า20อันดับแรกยังไม่รู้จะมีชื่อประเทศไทยหรือเปล่า Thai waters are one of the most overexploited areas on Earth. For decades, along its 3,200-kilometer coastline, fish stocks were plundered with abandon in an industry exposed as one of the most exploitive in the world. Slavery, trafficking, violence, illegal fishing was rife. Something had to give. It was 2015. It was the year most would say everything changed. ก่อนปี 58 นะย้อนกลับไปตั้งแต่เราเกิดอุตสาหกรรมการประมงมาไม่เคยมีกระแสแบบนี้มาก่อนงั้นปี 58 จึงเป็นข้อแบ่งที่สำคัญในทางประวัติศาสตร์การจัดการประมงในประเทศไทย The European Union had issued a yellow card to Thailand because of persistent and unresolved problems with illegal, unreported and unregulated, or IUU, fishing. It was a wake-up call for Thailand to clean up its fishery industry, to avoid EU trade bans and sanctions that could cost the country's seafood industry over $500 million per year. And given that the EU was Thailand's third largest market for seafood exports, Thailand's response was exactly as the warning intended: instant. A modern command center was established to monitor illegal activity. An aggressive campaign was launched to register and record the details of unregistered fishing boats. Vessels were ordered to fit vessel monitoring systems, and inspections at ports and at sea was ramped up to an unprecedented level. สิ่งที่เราเฝ้าระวังก็คือเฝ้าระวังผ่านระบบติดตามเรือหรือเรียกว่า VMS นะครับ Vessel Monitoring System ซึ่งจะส่งข้อมูลพิกัดทิศทางและความเร็วของเรือประมงลำดังกล่าวเนี่ยทุกๆ1 ชั่วโมง Then it's up to these guys. Out at sea in the Gulf of Thailand, a patrol boat is on the hunt, tasked with protecting and enforcing the law. It's a near impossible undertaking with over 300,000 square kilometers of ocean to cover. Their mission: to intercept fishing boats, inspecting vessels, equipment, crew and catch. จากการประมงแบบเสรีก็กลายเป็นการประมงแบบมีขีดจำกัด
ในเรื่องของการควบคุมใบอนุญาตทำการประมงทำให้จำนวนเรือประมงเนี่ยน้อยลงการตรวจสอบแรงงานก็จะมีการตรวจสอบแรงงานเข้มข้นขึ้นในเรื่องของการค้ามนุษย์ก็จะน้อยลงนะครับทำให้สัตว์น้ำทรัพยากรน้ำมันฟื้นตัว But is there? Environmentalists and many in the industry would claim that there has been no recovery of fish stocks in traditional fishing grounds. They say strict rules and regulations have crippled the industry. เรามีโทษปรับสูงที่สุดในอาเซียนและในโลกโทษเนี่ยรุนแรงมากเนื้อส่งเอกสารผิดก็ปรับ500,000 ล้านหนึ่งยึดเรือยึดสัตว์น้ำแจ้งเข้าแจ้งออกผิดเวลาก็ยึดสัตว์น้ำเขาปรับทิ้ง500,000 ล้านหนึ่งชาวประมงก็เลยเดือดร้อนโดยหมดและนี่คือกระบวนการที่รัฐออกกฎหมายแล้วออกกฎหมายมาต้อง300 กว่าฉบับแล้วสังคมประมงทั้งหมดเนี่ยก็เคยสร้างเนื้อสร้างตัวมา3-4-50 ปีเนี่ยพังทลายหมดครอบครัวเขาล่มสลายหมดอาชีพหมดการทำมาหากิน Inevitably, that's what fishermen like Chuchai are faced with: to sink or to swim. Equipment and technology required to meet regulations is a cost that many fishermen cannot bear. The industry is facing a major labor shortage. Restrictions on vessel movement have limited the time out at sea. Hefty fines have left many out of work. พี่น้องชาวประมงก็ร่วมด้วยยินดีด้วยที่ออกกฎหมายอะไรมาแล้วแต่รับได้หมดตอนนี้รับได้หมดแต่ตอนนี้มันรับไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันออกมามากมายชาวประมงนั้นมีการก่อวอร์ดกันแล้วเนี่ยเพราะมันรับไม่ได้มันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะพอถึงเรื่องทำตันเนี่ยก็เริ่มมีการรวมตัวกันแล้วพอรวมตัวกันแล้วที่จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศชาติละ We visit a local shipyard, a poignant representation of this trend. This is one of only a small handful of shipyards left in the province of Songkhla, a city which has been an important trading and fishing port for centuries, attracting merchants from all across Asia. Boat owners used to bring their boats here to repair, but it is now a place where boats go to die, becoming skeletons of the coast. เรือเนี่ยมันต้องจอดถ้าขาดทุนออกไปเที่ยว2 เที่ยวเนี่ยถ้าเกิดภาวะขาดทุนเนี่ยจอดหรือไม่ก็เลิกไปเลยนะครับนี่คุณดูนะมาจอดเหลือแต่ซากที่เราเห็นตรงนี้อะค่ะลุงคือจอดตายไปเลยจอดตายเลยก็เราจังว่าปัญหาว่าถ้านำมาซ่อมเนี่ยมันจะคุ้มไหมมันต้องคิดหนักอีกแล้วแบบออเดอร์ที่ผลิตเรือขึ้นมาใหม่หมดเลยอะค่ะเฮียถ้าเกิดแบบนั้นนะคะลักษณะแบบนั้นอะตอนนี้มีไหมไม่มีปิดประตูเลยตอนนี้คนจะต่อเรือใหม่เนี่ยคือจบนะครับก็ประมงเนี่ยมันเดินต่อไปไม่ได้Somsak hopes to continue the tradition of building sturdy and colorful fishing boats iconic to Thailand. But at the same time, the boats that surround him symbolize the uncertainty of fisheries in the water of the Gulf and along the country's 22 coastal provinces. From rivers to lakes to the ocean, from the north now to the south, no one can deny that Thailand's water resources are fast depleting. This province sits at the southern tip on the Gulf of Thailand, the first point of entry into Thai waters. But around 30 years ago, the sea started to change. In the past decade, those changes have become more blatantly obvious. Fishers are catching less and less. But what happens in the near future could define the lives of all the residents here, and the lives they once knew could become a distant memory. Many call her the daughter of the sea. หนูก็เป็นลูกสาวชาวประมงจริงๆเป็นลูกสาวชาวประมงที่อยู่ในพื้นที่จะนะด้วยทะเลมันคือทุกอย่างของชีวิตที่เนี่ยมันเหมาะกับการเป็นแหล่งผลิตอาหารแบบมั่นคงฉะนั้นมันก็คือเหตุผลที่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องออกมาปกป้องแล้วก็ดูแลความมั่นคงตรงนี้ต่อไปค่ะ Kyria's life has changed since protesting against a mega project that would transform her seaside hometown of Chana into an industrial zone. She would then become the face of the resistance against the upcoming industrial estate. Official documents revealed that 1,600 hectares, 60% of the Chana industrial city, will be used for power generation, heavy industry, and other industries related to the seaports. The presence of deep-sea ports could discharge toxic liquid substances, sludge oil, sewage, and other harmful substances into the sea.
Its construction could also obstruct national watercourses, affecting marine ecosystem and create oceanic and coastal geomorphologic impacts. Officials claim that this is the only region in the country without a sizable industrial sector. Development would bring about employment opportunities and attract private and foreign investments. But clearly, the community and government officials are not in the same boat. การที่หนูพยายามออกมาพูดพยายามออกมาบอกพยายามปกป้องนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่หนูพูดเท่านั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่คนจะพยายามที่จะออกมาพูดตลอดว่าเรากำลังปกป้องความมั่นคงทางด้านอาหารอยู่นะเราพูดเรื่องขาดสารอาหารแต่ในขณะเดียวกันเราไม่ได้มาคิดเรื่องของอนาคตว่าเราจะขาดสารอาหารหรือเปล่าและเราก็ไม่ได้คิดว่าปัญหาเรื่องขาดสารอาหารเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ไม่ได้เร่งด่วนเหมือนกับที่หนูบอกว่าเรื่องทรัพยากรกับเรื่องสิ่งแวดล้อมทำไมมันถึงไม่ได้เป็นเรื่องที่เร่งด่วน For her and this community, it's a way of life worth protecting. Years of commercial fishing had earlier depleted the sea in Chana. Today, the area is beginning to recover, to become the rich fishing ground it once was. It's 10 p.m. in the night. The big plastic bucket on Bao Yamanya's boat is filling up fast with sea creatures. Around him, the same goes for his neighbors on their boats. After hours in his element out at sea, he hauls his boat to shore. The fishermen's wives then sell the fish at the local market. คือเราจะอยู่กับทะเลตลอดไปคือทะเลคือชีวิตของพวกเราคือมันเป็นธนาคารอีกส่วนหนึ่งเช่นรองเท้ากระเป๋าเสื้อนักเรียนมันจะอยู่ในทะเลทั้งหมดเพราะว่าเราจะไปจับปลาเอาของนั้นมาซื้อให้ลูก Almost 100% of this community are in the fishing industry. While it's a profession filled with uncertainty, also uncertain is the future of this profession. ถ้าว่าเอาสิ่งที่แปลกปลอมเช่นเสียงความดังน้ำมันก็ยังไม่อยู่ถึงชาวบ้านจะอยู่ยังไงเลยก็เขาต่อสู้ถึงทุกวันนี้ถึงยอมได้แหละ The fate of all the villagers here is not yet sealed, but they are united as the industrial project is still on the table awaiting further environmental assessments. They continue to stand firmly for the future they envision for younger generations. As the people of Chana fear for the pending destruction of their environment on land, underwater, the damage done to the country's marine habitats is evident. The fishing industry depends on coral reefs. It's where fish spawn. It's their home, where they spend their time before making their way to the open seas. For more than a decade, Thailand has installed more than 150,000 artificial reefs, covering more than 14,000 acres of Thailand's waters, where army trucks, trains, trucks, concrete pillars are dumped into the waters. When effectively managed, artificial reefs enhance habitats and biological productivity. But without planning and long-term management, artificial reefs fail and become nothing more than pollutants that contribute to the further degradation of the marine environment. But scientists here are working on another solution. The total area experiencing coral reef damage in Thailand has increased from 30% to over 70% in just one decade. The situation is so dire that the need for human intervention has become necessary. This team of researchers are using a process they liken to in vitro fertilization, or IVF, for coral, in an attempt to not only seed a new generation of coral, but to make them more resilient to the changing climate. During spawning season at the start of the year, coral polyps simultaneously release sperm and egg bundles. After fertilization, the coral is then grown in tubes in a hatchery. Once the more heat-resistant coral is around 2 years old, it can be planted in the sea.
With the help of the Thai Navy SEALs, they have grown and planted more than 10,000. But it's a race against time. If coral reefs don't survive, does humanity survive? Well, actually, scientists predict that in the next 30 years, if we not do anything, not try to save the corals, more than 95% of the coral reef around the world will be disappear within the next 30 years. So definitely, if those 95% of the coral around the world will be disappear, definitely they will have an impact too. Because coral is a home for many thousands, millions of species of the animal. And definitely, if there is no home, it means that no marine animal, right? In what is regarded as perhaps the most important inscriptions in the Thai language, found carved on an ancient stele, there's a bucolic description of the ancient kingdom of Sukhothai, part of which reads, "In the time of King Ramgapang the Great, this land of Sukhothai is thriving. There is fish in the water and rice in the fields." It's a proverb that most Thais are familiar with. The mention of plentiful fish reflects how important fish have always been to the Thais as a source of food and a symbol of a settled civilization. But this is the 21st century. The region's waters are in trouble. Its people are in trouble. Along these banks, the Thai civilization sprang, its ecosystem now facing an increasingly real threat of total collapse. มันต้องรับผิดชอบด้วยกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ก็เห็นด้วยว่าในสถานการณ์โลกว่าถ้ายังปล่อยในทิศทางนี้ต่อไปฟีดสต็อกณวันนี้มันไม่เพียงพอแล้วจริงเป็นเรื่องจริงครับ The threats are real. The stakes are high. Livelihoods, depleting fish stocks, the ocean ecosystem, and the food security of billions of people around the world. They say there is plenty of fish in the sea. Apparently, not anymore.